Прачытай мне казку. А давай лепш я цябе навучу чытаць. А – ананас. Б – балерына. В – виноград. Г – грыб. Д – дальфін. Дж – дз. Е – ежа. Елки – дети снеговик. Ё – вавёрка. Вавёрка. Ёж – йод – самолет. Ж – жирафа. Жук – жаба, желудь. З – зебра. Змея, зорки, заяц. И индык или веньо. И не складовая, зайка, скейт. К – кавун. Кураня, конік, коза. Л – лиса. Лиса. Лялька, лимон, лист. М – малы. Малпа, малины, маска. Н – ножницы. Носорог, нитки, книги. О – орден. Вожик, оперная спявачка, Сонейка. П – панда. Парасон, певник, пингвин. Р – робот. Рыба, раковина, ракета. С – собака. Самолет, снеговик, слон. Т – тигранё. Трактор, танк, торт. У – урач, узор, усмешка. У не складовая, настаўніца. Ф – фламинго. Фартук, фарба, фея. Х – хлеб. Хомяк, пароход, хлопчик. Ц – цибуля. Чалё, цягнік, цар. Ч – черепаха. Чайник, чарница, чемодан. Ш – шишка. Шляпа, щеня, школьник. И – лыжник. Сыр, макароны, мыло. Мягкий знак – лось. Пальцы, пальма, конь. Экскаватор. Эскимо, эльф, эскалатор. Ю, юнак. Юрта, юнга, тюлень. Я, ящерка. Яблык, енот, яйка. А теперь, як правильно литеры называются. А, Б, В, Г, Д, Е, Ё, Ж, З, И, І не складовая. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У. Не складовая. Ф, Х, Ц, Ч, Ш, И. Мягкий знак М, Ю, Я.